So my people, I don come again with another tori o. As I just dey waka, my people, una know say as I just fuel my car today, una know say today na Queen May birthday. So as I just fuel am, as I say make I dey go the location, na I see for people stand for junction. Na I say, okay, wetin dey happen here? Make I see. Na dem say na Chacha Ike Fanny. Na she o, na she I see for there, my people. As I see am, na I say make I hear wetin she dey talk before I waka pass go party. My people, you understand as this amebo thing be. Na I come hear say, in case una never know, e get one viral video wey just go viral of one boy, 12 years abi 15 years, I no know. The mama dey talk say na 15, na 12. I no come know which one we go take. So the boy na teenager anyway. E destroy mama property. I no know, I no sure say I fit dey allowed to post am for here. Ehen, but if una go other blogs, una go see am. Like Eastern blog get am. So the boy destroy everything for im mama house. You understand? Go reach the kitchen, the fridge, everything, destroyed everything. E just, you understand? Na I come surprise say na Chacha Ike come dey talk for the matter. She come come out. I go drop video where she talk put. Then she come come out, she come talk say she go fit relate to that small boy matter. Say the matter wey this small boy get so na mental problem, because she don fair dey the shoe, my people. In case you no know Chacha Ike Fanny, Chacha Ike Fanny na actress, na producer, na very good actress for the Nollywood industry, una understand? Na mother of four, as you see am, very sexy and fine girl. Sometimes ago, e come cry come out say e wan die for im marriage. Na everybody come talk say, ah, Chacha, this your marriage, we think say that one na last year o. Na people come dey say, ah, Chacha, we think say this your marriage na made in heaven o. How come? Then later later o, after some time, na e come come out say na bipolar, say na mental problem wey dem dey call bipolar, na e dey worry her that time, say she no know wetin she dey do. Although the family of Chacha, e brother, say na lie. Say Fanny, that is e husband wey be the producer, wey be movie producer, say e husband dey really dey maltreat Chacha, say they dey pass through domestic violence and everything. But Chacha say na lie. That news, my people, I no know, e go viral because a lot of people no fit talk say dem no hear about Chacha matter, how e take go viral when she come say na bipolar dey worry her. You understand, my people? So na people come dey, you know, dey chook eye put say na this thing, because even when she do her baby dedication that time, that last year, so e family no come. Na only e husband mama family and all those ones na im come the, you know, dedication, but the family no come. We come still dey hear say Chacha and the family no dey in good terms because they no like e husband Fanny when he marry Fanny Ike. Say they no like am because they say the man dey maltreat Chacha. But to us, Chacha say na lie. Na so e come take born. E say because na when she get belle, na e come make that bipolar come make her increase, the mental problem wey she get. So today now, when she come dey talk the matter now, say she go fit relate to that small boy. Na online in-laws, you know them, and na they come dey talk say, okay, you first still get the problem. But of recent, wey never too tey, she still come out, she still say she no fit dey pretend again, say she is done with the marriage. E come talk am like that, make everybody comot. But still yet, we still dey see say e still dey answer the man name. We no come hear how social media come do am, do am. But the man come out, come let us know say he no dey maltreat e wife from anywhere. Make dem ask around. He go fit talk say he na the best husband. But Chacha tell us say he dey pass through domestic violence. You know say that time when this our gospel sister just die, when dem dey call Osinachi, wey sing Ekwueme, the time when she just pass away, e never too tey there, na Chacha o come out, my people, where she come talk am say she don tire, she's fed up of the marriage, she no fit dey pretend again because of anything. But e husband, when dem interview e husband, e husband say nothing like that o. Maybe na the bipolar na e still skip e head that time, we no know. But before today, when she come drop this video now, say she go fit relate, say na mental problem na that small pikin get. Say make mama go check am very well, say na mental problem e get, say no be normal, say im dey see e body for the boy condition because him don first do that kind thing, say because him don destroy things, him don. So na there online in-law come dey talk say, meaning wetin Fanny dey talk that time, if e be true o, that e husband say really the man na good person, maybe because of this mental problem wey Chacha really get, na e dey cause am. See, she fit open her mouth come talk say na so she dey destroy things dey do, meaning the man don see. Then other people come say Chacha wan just use online in-laws head, just wan take cover up say na im be the thing, say na really mental problem dey worry am, na im make am dey come out. My people, the mental problem wey dey worry, na only im marriage e dey talk about. I no know which kind mental problem be that one for me. No be say I dey judge am. I no too know, but na only that one na me no understand. Why be say the mental problem no dey carry am go another place? E go just carry am come social media, and na im marriage matter na the mental problem dey talk. I'm fed up, I'm fed up, I'm fed up. Na the Pabola dey tell am. So my people, I no know na wetin online in-laws just drop come talk. Na I say make I shook mouth put o as I dey go. You know say today, as I first tell una before, say today na Queen May birthday. But I say okay, make I just first listen wetin Cha Cha wan talk. Na im be the matter, my people. I go drop the video at the end of this thing, make una hear wey she talk am with her mouth say she go fit relate say na mental problem the small pikin get. And you know her story now, as she say she first get bipolar and everything, but of recent now she no tell us na bipolar do am o. Then we just hear the thing for the internet, e just come out say e don tire. We no come hear again. Although we see say her Instagram, we no dey see her husband picture again and everything, but na still the name e still dey answer dey go. We never hear say dem don finally divorce or anything, my people. So we dey pray for divorce o, we no dey pray, but we just dey talk as the matter be. You know, online in-law now come dey try relate say abi na this one na im make Cha Cha dey do as e dey do, as e say e still destroy things. Meaning this man money, e don waste time, e don really destroy the man property. Na a lot of people come say, na a lot of people come say okay na, maybe na this one cause am o, na im make am Cha Cha dey behave like that. Maybe na the mental problem. We no know, my people. Wetin una think about this matter, my people? Make we just put this one small before we go end this video. Finally today, my people, as I still dey go, I never still reach where I dey go. Na I still see o, na I see say Adesuwa, a Bankly W wife, as I see her verify Instagram post their pikin picture, na I say hey, make I look am o, very cute boy. But me no know why they hide am reach like this. Una know say everybody dey entitled to his or her opinion. I no know, but my own be say if you no wan show pikin, you don first dey show the hand, show the leg. I no know whether na hand and leg we wan see, but finally they don show the cute pikin. The baby fine well well. They say na January be birthday. Birthday don pass, you understand? But na now they finally, maybe na now Holy Spirit tell them make they show am. Una understand? I no know, I just dey talk am. But finally, if you go, I go drop, you know, I go send a picture. Now una just dey look so, the picture of the baby, now una dey look so. So my people, na be the thing o. Na say make I drop am for una in case you never know Bankly W son and Adesuwa sons. Na be this one una dey watch so. Na the pictures, na be this one so. Na the cute boy be this one wey dem dey hide for us. But finally, maybe Holy Spirit don tell them make they show us, and we don see am now. You no see am? Very cute. My people, na small just chook that one in case you never know, make you know. You know say the thing just dey go as I dey see, as I dey hear am, so I dey bring am come here, my people. Abeg, if today na your first time when you dey waka, you dey dengue pass this YouTube, you never subscribe to my channel, abeg do me a favor, abeg, I beg you, hit on the subscribe button, put the post notification bell on, so that whenever I upload new video, you go be the first to watch. My returning subscribers, too early for now. I no take una love for granted. Una God go bless una for una love, for una support on this channel. Abeg, make una no forget to share, drop una comment wetin una think about this Cha Cha matter, how true e be. Abi una just feel say she wan just cause commotion, she just want attention? Make una tell me wetin una think for the comment section, and make we still wish Banky W pikin say na congratulations, abi na happy birthday. I no come know the one we wan come put am, but finally we don see face. So my people, make una stay blessed. I go see una for my next video. Ciao, bye bye. This morning, I watched a viral video about a 12-year-old boy who literally wrecked his mom's house because she seized his phone. And now here I am making this video and hoping that this video finds its way to this boy's mom. Because, ma'am, contrary to popular opinions in the comment sections on these videos, what I have to say, with due respect to you and your family, is that your boy is sick. He's mentally unstable. He has a mental imbalance going on. And I know because I recognize myself in your son through his actions. I have wrecked household properties, equipment, damaged all sorts, different times, material and immaterial.